Maulat ma raja namin nung di bay damang godang sobba-sobbay. Nung sa sobba nami tu amat tanah mertua dewataan na mga leo di hami salu naka kapasu-pasu. Alani raja nami na yang malihat turun nami nasa pasu-pasu na pinasa ni duhan debata di bagai sa parngulon nami. Bay damang ma godang lihat-lihati.